Dans la ville tintinabulante de Bric-à-Bracville, où les rues étaient pavées de pavés bourdonnants, vivait un jeune gnome nommé Finian Fizzlepop. Finian était un inventeur de génie, mais il avait un minuscule, énorme problème. Il était perfectionniste. Si ses cuillères à soupe automélangeantes tournaient ne serait-ce qu'une milliseconde trop lentement, il considérait cela comme un échec catastrophique. Un jour, une chose terrible se produisit. La source de musique et de rire de la ville, le Grand Truc-Muche, fut volée. Le Grand Truc-Muche était une magnifique bulle scintillante qui flottait sur la place de la ville, jouant un air différent et enchanteur toutes les heures. Sans lui, Bric-à-Bracville était silencieuse et triste. Alors que Finian s'affairait sur ses dessins, une joyeuse lutine étincelante nommée Pipin-Plinc se posa sur son épaule. Elle accordait une minuscule harpe faite d'une tige de pissenlit et d'un fil d'araignée. Ignorant Finian, Pipin suivit en volettant la traînée de morve étincelante, jouant un air enjoué sur sa harpe de pissenlit. Avec un soupir, Finian rassembla son appareil à moitié terminé et la suivit. La piste les mena directement au marais dégoulinant splendide. Là, au milieu du marais, était assis une créature gigantesque, duveteuse et d'apparence triste. C'était Bundel. Et perché sur sa tête, scintillant tristement, se trouvait le Grand Truc-Muche. Il ne l'a pas volé, il l'a éternué, attrapé. Pauvre Bundel, tu dois avoir de terribles allergies. Ah ah, un simple problème d'adhérence. Mon dispositif de récupération parfait utilisera ses pinces antistatiques pour le retirer. Observez. Pendant que Finian essayait de réparer sa machine, Pipin regarda Bundel. Son nez tressaillait. Il va encore éternuer. Vite, qu'est-ce qui t'empêche d'éternuer, Bundel? Seulement le son de la berceuse du lotus perdu. Mais la fleur de lotus ne s'épanouit que lorsqu'elle entend un sol bémol parfait. Ah ah, un sol bémol parfait, j'en ai un juste ici, ma chance d'une solution parfaite. Mais alors que Finian levait le diapason, Bundel laissa échapper un autre puissant « Atchoum ». Le souffle de l'éternuement envoya le diapason voler dans le marais avec un triste plouf. Finian regarda avec horreur. Ne t'inquiète pas, nous n'avons pas besoin de parfait, nous avons juste besoin de Pipin. Pipin ferma les yeux, prit une profonde inspiration et fredonna une note. Ce n'était pas un sol bémol parfait, c'était un peu bancal et un tout petit peu faux. Mais c'était rempli de tellement d'espoir et de gentillesse qu'un bouton de lotus voisin commença lentement, magnifiquement à s'épanouir. Le lotus libéra une douce et apaisante mélodie, la berceuse du lotus perdu. Les reniflements de Bundel se calmèrent, son nez cessa de tressaillir. Il soupira un heureux soupir sans éternuement. La succion magique retenant de Grand Truc-Muche disparut, et il flotta doucement dans les airs. Le Grand Truc-Muche, heureux d'être libre, joua une marche triomphale tout le chemin du retour à Bric-à-Bracville. Finian n'a pas construit une machine parfaite, mais il a construit un merveilleux chapeau anti-boue pour Bundel pour empêcher le pollen d'entrer. Pipin a formé un groupe avec les grenouilles des marais, et Finian a appris qu'une idée assez bonne, surtout lorsqu'elle est partagée avec un ami, pouvait être plus merveilleuse que n'importe quel plan parfait.